Kha yokjaknai, kha sajaknai mangpili kasai phaikha Wakhinagar bisini Roton Debbarmani sajwk Nilima Debbarma mungwi class 10 o rwng swrwngwi tongnai. Belai sak hamya, tabuk thongrok kwlaiwi tongkha. Tabuk rwngnogo thangwi laisuwi rwng swrwngwi mayani bagwi belai kheno nukhungo wana chinta kwlailai tonglaikha. Bukhuk Nilima tabuk sak hamya wngma bai nukhungni bororok bebakno chawi nwngwi totra thangya, thwi mwktwrwi thangya wngwi tongkha. O koktwmano khwnawi EM Runel Debbarma bongni nukhungo bachawi kha tei je nangsak chubanai tei bukhuk Nilimano sak hamya kwlai tongmano hamrwnai hinwi kok rikha EM Runel Debbarma tei tam kok saka khwnawi naidi. Bisi bwswk romwi obo hai khe nini chwrai, obo hai khe bisna o kwlai kha? Omo pura dukhlaimani hwnkhe 2 mas paka wngkha. 2 mas paka wngkha. 2 mas. Dukhlaimani hwnkhe. Hwnkhe oboni se swkang khe to aswk dukhlaiya. Oboni se swkang hwnkhe bok sajago, bwkhwnai rok kisa kokha. Hwnkhe aphuru aswk wngkha wngya ta, hwnkhe tabuk 2 mas hwnkhe pura hamya. Mane dukhlaimani pura sijak sukha ta. Obono khwnawi tabuk Wakhinagar Bojongnagarni tabuk EM Runel Debbarma phaiwi tam kok rok rwi kwlangkha tamo? O, tabuk je tabuk sir chwngno, mane ano chubachu bo kisa kwlang thangkha. O chubachu kwlangmani bisingtwi bo chwngno sai kwlang thangkha. Mane o je kisa misa chubachu je chwng rwi tongmani, omobaini kisa doctor rok naidi, hospital o twlang gradi hinwi bo, mane chwngno kok kwcharwi kwlango. Bo bai jodi wngya hwnkhe je sir tei bo chwngno mane tamni chubanani kok sao, obo hai rok ta. Nini chwrai khe pori tong? Chwrai hwnkhe class 8 o pori tongo. Bo school o pori tongmani? Bo hwnkhe Borakha o pori tongo ta. Borakha. Arono hostel bo, arono hostel o tongo ta. Wansuk da man obo hai khe EM naiphaiya no nai? Ang sir no to mane chwngbo YouTube rogo kwbangma jaga nugo. Bo to kwbangma borok rokno chubao ba. Obo hai kheno ang bisas khai no. Bo kisa misa khobor rimani bisingtwi bo tini phaiya no hinwi no bisas khai sok paikha, obo hai khe. Je sak hamyani mung? Sak hamyani bumung hwnkhe Lilina Debbarma. Nini chwrai na? Nini chwrai? Ani chwrai. Nini mung? Ani mung Roton Debbarma. Tamo rok khai nwng? Ang khe buini laba rok kisa misa rawi tongo. Laba, ba, cholo. O kamini mung khai? O kamini mung hwnkhe Joychandra Para. Bo Bidhan Sabha ni bising kwlai bo? Chwng hwnkhe Bidhan Sabha boro? Bidhan Sabha. Chini post hwnkhe Wakhinagar. Hwnkhe Bidhan Sabha hwnkhe chwng yang Simna, 1 nong Simnani bo kwlai. Nong roni MLA khe phaida naiphikha? Chini MLA to bo phaina kok tongmani. Phaina kok tongmani bo tabuk kisa jora maini bagwi bo phaimaya wngkha, bo to phainani kokno. Khwnarok do phaina bo samaya kok, takhe bo phainani kok rijak obo hai khe. Bisi bwswk romwi obo hai khe thongro kwlai, obo hai khe sak hamya kwlai? Chwng khnamani hwnkhe prai bisa. Bisa romwi bini sori hamya chwng khnakha. Hwnkhe chwng khnamani logi logi no chwng chini joto Bojongni EM TTAADC ni borok no Sir Runel Debbarma bo bono chwng janokha. Erpore hwnkhe tini jora mankha bo, tini tamni 6 tarik February. Tini o dino no bo khnawi chwngno sahokha ang chuba phainai. Hwnkhe bo khe chini joto Bojongnagar ni Wakhinagar bising kwlaijak mo Wakhinagar BC mo 4 number ward. Hwnkhe rugini buphani mung hwnkhe Roton Debbarma, hwnkhe rugi mung hwnkhe Nilima Debbarma. Bini boyos mane 14 bosor. Bo class 10 o pori tongo. Bono hai khe bini sorir o hamya wngwi bo tabuk school thangmaliya, khub obostha hamya kwlaijak, amono khairokjagwi chini EM khwnawino tini bo rang 10,000 chubai kwlangkha. Tei porborti somoi bo chini Simnani chini minister borok brang Biswakoi Debbarma bo chubanai hinwi chwngno sahokha, bo ulo phainai.